28 августтаң сығара республикада нинҷе пар таба участоктарында тоғыс пасталыбысхан. Асхыс аймаанда оларның саны 42. 8 сентябрьде иртер табығларда аралазар кізілер пічікке киріл парғаннар. Ӱн пирер праволығ 30 200 азыра кізі. Олар аймах пазын паза хайзы орыннарда Ӧӧркі Чӧп депутаттарын табарлар. Кандидаттар программаларын чонға газета, радио паза телевидение пастыра искірчелер. Пу агитационный плакаттар, баннерлер итчелер, ну, пӱӱнгі кӱнге иптіг парча тігі ниме, чоннаң тоғасчалар. Хоптар, андағ нимелер кірбеен, только пір кізінің, пір кандидаттың полған, піс аны пӱӱн кӧрербіс. Піс оларды хығырғабыс, тігі ниме, 2 часта заседание полар. Табығлардаңар закон хоостыра полған на табығҷының азынада ӱн пирібізер правозы пар. Анзына салымнығ сылтағ поларға кирек. Кем дее пасха городсар ӱгреніске парча, кем дее тоғыста полар паза пасха даа сылтағлар. Ӱн пирер кӱннер азынада чарылча. Аймах комиссиязында 28 августтаң 3 сентябрьға читіре, орындағы комиссияда тізең 4 сентябрьдең 7-е читіре. Табығҷы сурыныс пічиин пасча, ағаа бюллетень паза конверт пирілче. Анаң ӧнетін кабинада кӧңніне кірчеткен кандидаттың адынаң тоғыр танығ турғысча. Бюллетеньні конвертке суғып, табығ комиссиязына пирче. Анда печать турғызылча, паза комиссия араласчылары хол салчалар. Ам сағынчам, мындағ маң чох туста маңнанар, маңнанмассам, школаға тимненчем, уроктарға, ниме, линейка, анаң сағынчам, кӧместе азынада полза ли, чарир полза. Киліп сурғам, тееннер, чарир. Анаң ары сағынчам, маң чохта табырах ползаларға, ӱнім кемге дее туза ползын ох. Пу кӱнге Асхыс аймааның табығ комиссиязынзар киліп, ӱн пиргеннер саны 50-ге чит парды. Алина Амзаракова Кызлас аалдаң. Пӱӱл ол Ағбанда имҷілер колледжін тоос салған. Тоғыс соонҷа Хызылчар городсар парча. Че табығларда хайди даа аралазар кӧңніліг. Аннаңар ӱнін азынада пирібізерге чаратхан. Итсе, пу оңдайнаң аймах пазына ла табығда аралазарға чарир. Ӧӧркі Чӧп депутады ӱчӱн ӱн пирілбинче. Пу киректе комиссия араласчылары прайзына чоохтапчалар. Аар-пеер парбинчатхан кізілер тізең орындағы табығ участоктарында иртен 8 частаң иирде 20 часха читіре ӱннерін пирерлер. Пӱӱл общественный палатаның наблюдательлер полар, ікілер кізі каждый участокта. Но главаға сигіс кізі парча, Верховный Советке алты кізі, сельский советтерге ӱс кізінең пис кізее чағын парчалар. Аннаңар оларның прай наблюдательлер полар. Мының алнында общественный палатада наблюдатель чох полған, пӱӱл наблюдательлер. Табығларда чон ӧткін аралазар паза ӱн пирері ол-пу сайбағлар чох ирт парарына ізенче аймахтың табығ комиссиязы.